Shalom sahabat semua dan salam sejahtera. Marilah kita memulakan hari kita dengan menyantap firman Tuhan. Sarapan kasih yang membawa terang bagi jalan kita serta kesegaran bagi jiwa kita. Dalam Kejadian 25 ayat 33, firman Tuhan menyatakan, kata Yakub, bersumpahlah dahulu kepadaku. Maka bersumpahlah dia kepada Yakub, dan dijualnyalah hak kesulungannya kepadanya. Sahabat semua, dalam hidup ini kita sering dihadapkan dengan pilihan antara sesuatu yang bernilai kekal dan sesuatu yang menggoda secara sementara. Kisah dalam Kejadian 25 ini mengajar kita satu pelajaran penting. Berhati-hatilah supaya kita tidak mengorbankan berkat yang Tuhan sediakan hanya demi memenuhi keinginan sesaat. Kisah ini bermula dengan perkenalan kepada Ishak dan Rebeka. Rebeka mengalami kemandulan, tetapi Ishak berdoa bagi istrinya dan Tuhan menjawab doanya. Namun, sejak dalam kandungan, kedua anak ini sudah berkonflik. Tuhan berfirman kepada Rebeka dalam ayat 23, dua bangsa ada dalam kandunganmu, yang tua akan menjadi hamba kepada yang muda. Secara budaya, anak sulung sepatutnya mewarisi hak istimewa keluarga. Tetapi Tuhan mempunyai rencana yang berbeza. Dia memilih Yakub, bukan Esau. Ini menunjukkan bahwa pemilihan Tuhan tidak berdasarkan adat istiadat manusia, tetapi atas kedaulatan dan kebijaksanaannya. Tuhan berhak memilih siapa sahaja untuk menggenapi rencananya. Kadang-kadang pilihan Tuhan berbeza dengan apa yang kita pikir logik atau wajar. Oleh itu, mari kita belajar untuk menerima dan menghormati rencana Tuhan walaupun ia di luar pemahaman kita. Kemudian kita melihat kisah yang sangat terkenal. Esau sebagai anak sulung berhak menerima hak kesulungan itu, yaitu hak warisan utama dan berkat rohani sebagai ketua keluarga serta pewaris janji Tuhan kepada Abraham dan Ishak. Namun, apa yang terjadi ketika dia pulang dalam keadaan lapar dan penat? Dia lebih menghargai semangkuk makanan daripada hak kesulungan itu. Dalam ayat 32 dia berkata, aku hampir mati, apakah gunanya bagiku hak kesulungan itu? Lalu dia menjual hak itu kepada Yakub hanya demi memuaskan keinginan perutnya yang lapar pada saat itu. Berapa ramai di antara kita yang seperti Esau, demi memuaskan nafsu sesaat, apakah itu kekayaan yang cepat, hubungan yang salah, hiburan yang tidak kudus, ataupun populariti dunia. Kita sanggup mengorbankan hubungan kita dengan Tuhan, panggilan hidup kita, atau kesetiaan kita kepada firman-Nya. Janganlah tukarkan berkat kekal dengan kenikmatan sementara. Perhatikan bagaimana Esau memandang hak kesulungan sebagai sesuatu yang tidak relevan bagi keadaan sekarang. Dia hanya fokus kepada apa yang dia rasa perlukan sekarang, bukan kepada nilai jangka panjang. Ini adalah perangkap yang sama yang iblis gunakan terhadap kita pada hari ini. Iblis membuatkan kita fokus kepada sekarang, membuat kita lupa tentang kehidupan yang kekal. Tetapi orang bijak seperti yang ditulis dalam Amsal 21 ayat 20 adalah orang yang merancang dan menilai masa depan, bukan hanya hidup untuk hari ini. Walaupun Yakub menipu dalam kisah-kisah berikutnya, di sini kita melihat satu sisi Yakub yang baik. Dia menghargai perkara rohani, walaupun caranya salah. Ini berbeza dengan Esau yang meremehkan perkara rohani. Pelajaran untuk kita,
karakter seseorang terlihat dalam pilihan-pilihan kecil setiap hari. Pilihan kecil menentukan siapa kita yang sebenarnya. Bagaimanakah kita boleh terapkan kisah ini dalam hidup kita? Pertama, jangan biarkan keinginan sesaat merosakkan masa depan rohani kita. Kawal keinginan daging dan jangan hidup hanya mengikut emosi sesaat. Kedua, hargai perkara rohani seperti firman Tuhan, doa, persekutuan orang percaya, dan pelayanan. Walaupun dunia menganggap semua itu tidak penting. Ketiga, sadarlah bahwa hidup ini adalah sebuah perjalanan menuju kekekalan. Jangan buang warisan kekal kita hanya demi perkara yang fana, yang tidak kekal. Sahabat yang dikasihi Tuhan, Esau menyesal kemudian hari, tetapi semuanya sudah terlambat. Jangan kita menyesal karena membuat pilihan yang salah hari ini. Yesus pernah berkata dalam Matius 16 ayat 26, "Apa gunanya seseorang memperoleh seluruh dunia, tetapi kehilangan nyawanya?" Hari ini, marilah kita memilih untuk menghargai warisan rohani yang Tuhan sediakan bagi kita dalam Kristus. Jangan tukarkan warisan itu dengan apapun yang dunia tawarkan. Jangan lupa untuk melayari dan subscribe saluran YouTube kami di youtube.com/@hoptvmalay. Tuhan memberkati dan selamat bersarapan.